Oan husi rai ida ne'ebé fó moris ba ita hotu. No mós ba gratidaun boot iha hanoin hikas komandante FALINTIL sira no diresaun FRETILIN ne'ebé reziste hamutuk ho ita to'o remata. Ita-nia kompromisu ida-ne'e iha Matebian la'ós atu hamoris fila fali trajédia. Maibé aprende atu hadame malu ho ita-nia erói sira ne'ebé isin no raan naklekar iha ida-ne'e, iha ne'e. Ema moris sira mós tenke hadame malu. Atu nune'e ita bele husik hela ba jerasaun sira tuirmai legadu dame nian, la'ós divizaun. Estadu ida ne'ebé dignu maka ida ne'ebé respeita no dignifika nia erói sira ne'ebé sei moris no sira ne'ebé mate ona. La'ós atu umilla sira iha espasu públiku. Ida-ne'e maka aktu konkretu rekonsiliasaun nian, konsiénsia nian, moralidade nian, no unidade nasionál nian. Ha'u repete, Estadu ida ne'ebé dignu maka ida ne'ebé respeita no dignifika nia erói sira, sira moris no mate ona. La'ós atu umilla sira iha espasu públiku. Ida-ne'e maka aktu konkretu rekonsiliasaun nian, konsiénsia nian, moralidade nian, no unidade nasionál nian. Timor-Leste pertense ba ita hotu. No tanba ita hotu tenke serví, hodi dignifika no fó onra ba rai ne'ebé sustenta ita no halibur ita hamutuk. Peregrinasaun ba Matebian la'ós atu serimoniál ida de'it. Ida-ne'e maka okaziaun privilejiadu ba rekonsiliasaun institusionál, edukasaun istórika, no konsolidasaun unidade nasionál iha ita-nia estrutura defeza no seguransa nia laran. Liuhusi ida-ne'e, ita reafirma koletivamente ita-nia kompromisu atu serví Timor-Leste ho distinsaun, integridade, no dedikasaun ne'ebé metin ba valór fundamentál sira ne'ebé sai baze ba ita-nia nasaun. Tinan kotuk, iha okaziaun aniversáriu FALINTIL ba dala 50, ita fó onra ba vítima inkursaun armada dahuluk sira iha fronteira. Ita selebra misa iha Balibó, hodi fó onra ba sira. No hahú marsa ida iha ne'ebá, atravesa Maliana no Atsabe Ermera, hodi remata iha Dili. Tinan ida-ne'e, ita-nia peregrinasaun lori ita mai Matebian, foho lulik ida ne'ebé sai sasin ba serku, sofrimentu, no rezisténsia husi timoroan rihun ba rihun. Serimónia tinan ida-ne'e asume signifikadu partikulár. Marka tranzisaun jerasionál. Husi jerasaun ne'ebé kaer kilat no reziste iha ai-laran, ba jerasaun foun sira husi Forsa Armada moderna, profisionál, ne'ebé eskluzivamente iha servisu ba Timor. Tanba ne'e maka peregrinasaun ida-ne'e eziste. Atu halo jerasaun foun sira konsiente kona-ba kustu loloos ita-nia independénsia nian. Kustu ida ne'ebé la sukat de'it iha tinan, maibé iha gerrilleiru sira-nia moris, ema sivíl sira, labarik no ferik-katuas sira-nia moris. Ita la mai iha ne'e atu hanoin de'it sofrimentu. Ita mai atu reflete kona-ba loron FALINTIL nia signifikadu loloos. Atu haree ho onestu ba dezafiu sira ne'ebé ita hasoru iha tinan hirak nia laran. No atu hametin sidadaun no jerasaun foun sira-nia karáter liuhusi komprensaun kle'an kona-ba ita-nia istória rasik. Povu ida ne'ebé la hatene nia istória mak povu ida ne'ebé vulneravel ba haluha. No ita nunka bele husik ida-ne'e atu akontese. Serimónia kulturál ne'ebé hala'o horikalan, ho partisipasaun husi lia-na'in husi munisípiu hotu-hotu, konstitui mós kompromisu individuál no institusionál atu serve liuliu interese nasionál no Timor-Leste. Momentu ida-ne'e organiza ho objetivu ida de'it atu hakotu definitivamente ódiu sira ne'ebé pasadu nian, deskonfiansa no dezentendimentu sira ne'ebé fahe ita to'o ohin loron. Rekoñese dezafiu sira ne'ebé ita-nia rain hasoru iha ohin, iha kontestu seguransa rejionál no internasionál ne'ebé sai volátil ba beibeik. Unidade nasionál tenke sai, la ho exesaun, ita-nia objetivu prinsipál. Fatin ne'ebé ita hamriik ohin, ita-nia an rasik, parte ida husi mensajen ne'ebé ita lori ba jerasaun sira iha futuru. Obra sira ne'ebé hala'o iha ne'e atu dignifika Matebian tenke kontinua, hodi ilustra, rekupera no konsiensializa ita-nia povu nia identidade, reziliénsia no rezisténsia, hodi kontribui ba buat ne'ebé agora ita bolu turizmu rezisténsia iha ita-nia rain. Eskada sira-ne'e ne'ebé fatuk sira harii, ida ba ida, husi sidadaun sira, husi profisionais sira, sira ofisiais polísia sira, militares, guarda prizionál, bombeirus, funsionárius públikus, no líderes nasionais, reflete kompromisu solene atu serví Timor-Leste di'ak liután, tuir valores ne'ebé ita-nia gerrilleiru FALINTIL sira husik hela mai ita. Peregrinasaun horisehik ne'e rasik hanesan aktu ida rekonsiliasaun nian ho ita-nia pasadu no kompromisu ida ne'ebé hafoun ba ita-nia rai doben. Iha momentu ida-ne'e, ita fó omenajen ba família no reprezentante vítima sira-nian ne'ebé prezente no auzente iha ne'e. Ba sira hotu ne'ebé sira-nia isin deskansa iha foho ida-ne'e no iha ninia arredores. Ferik, katuas, labarik no sira hotu ne'ebé lakon iha ne'e. Liuliu família tomak ne'ebé hakoi moris iha rai kuak ne'ebé horisehik ita vizita. Ba família sira, liuliu, ita deve agradesimentu kle'an, tanba sira maka iha dékada barak nia laran mantein memória husi sira ema ne'ebé sira hadomi. Hasa'e bandeira ohin iha fatin ida-ne'e signifika fó onra ba sira hotu ne'ebé iha Timor laran tomak, ne'ebé buka refújiu iha ne'e. No mós rekoñese ho haraik an katak la'ós vida hotu-hotu lakon iha inimigu esternu nia liman. Balun lakon tanba dezentendimentu entre ita rasik, timoroan sira. Iha kazu konkretu balun oho iha bandeira riin ho prezensa família nian. Ha'u hanoin bandeira riin ida-ne'e dignifika mós aktu ida-ne'e. Ba vítima sira-ne'e mós mak ohin ita fó omenajen. Tanba só rekoñese lia-loos mak ita bele konsolida rekonsiliasaun jenuína. Sira-nia raan, sira-nia isin, sira-nia ruin, no sira-nia matan-been fó dalan ba ita atu hasa'e bandeira Timor-Leste nian. Bandeira ne'ebé oras ne'e rekoñese iha mundu tomak. Ho responsabilidade morál no legál ne'ebé ohin loron iha ne'e, iha ha'u-nia kabaas. Ho loron ida ohin, halo balansu onestu kona-ba dalan ne'ebé ita liu ona dezde independénsia nasionál. Koezaun nasionál mak xave prinsipál atu alkansa objetivu estratéjiku ita-nia nasaun nian. Kualkér avaliasaun sériu ba ita-nia trajetória hatudu katak, atu alkansa objetivu nasionál loloos, esforsu koletivu maka indispensável. Ha'u repete, koezaun nasionál mak xave prinsipál atu alkansa objetivu estratéjiku ita-nia nasaun nian. Kualkér avaliasaun sériu ba ita-nia trajetória hatudu katak, atu alkansa objetivu nasionál loloos, esforsu koletivu maka indispensável. Luta ba libertasaun nasionál rasik iha nia esénsia luta koletiva, sofrimentu koletiva, no ikusmai vitória koletiva. La iha erói izoladu. Iha mak povu tomak ne'ebé reziste. Iha prosesu ba ita-nia dezenvolvimentu nasionál, komprensaun entre líder nasionál sira nesesáriu tebes. atu nune'e ita bele fó onra loloos ba mártir sira ne'ebé lakon sira-nia vida ba kauza nasionál, ba libertasaun. No ba ita-nia povu nia dignidade. Sira luta tanba defende sira-nia dignidade. No espíritu ida ne'ebé maka ohin loron ezije maka ita komunikasaun fluida no maturidade polítika. Atu nune'e ita-nia populasaun sira moris nunka tau tan iha risku. Reflesaun kle'an ida-ne'e kona-ba pasadu ne'ebé la serve atu loke fali kanek. Maibé hanesan búsula ida ne'ebé prevene atu repete erru sira ne'ebé pasadu nian. Ha'u subliña ho konviksaun partikulár katak dignidade umana tenke sai nu'udar pilár sentrál ba prosesu dezenvolvimentu nasionál tomak. Pilár ne'ebé ita harii iha ita-nia servisu ba povu. Ha'u repete, ha'u subliña ho konviksaun partikulár katak dignidade umana tenke sai nu'udar pilár sentrál ba prosesu dezenvolvimentu nasionál tomak. Pilár ida ne'ebé ita harii ita-nia servisu ba povu. Tanba ne'e, ha'u husik hela liafuan ba foin-sa'e timoroan sira no ba organizasaun rezisténsia sira. Halibur malu, diskute, no avalia beibeik pasadu dezenvolvimentu nian. Buka alternánsia no entendimentu. Hato'o imi-nia opiniaun liuhusi dalan formál no ho étika. Atu nune'e bele konstrui ba pensamentu krítiku. Tanba imi mak sei sai futuru líder nasaun ida-ne'e nian. Ba sidadaun hotu-hotu ne'ebé hadomi Timor-Leste no preokupa ho nasaun ninia imajen iha relasaun ho soberania nasionál. Ha'u apela ba ita-boot sira atu kontribui ba rekoñesimentu, informasaun no esforsu tomak ne'ebé nesesáriu hodi kombate laloran foun atividade ilegál sira ne'ebé Timor-Leste hasoru. Ha'u apela ho firmeza hanesan ba setór justisa ida ne'ebé funsiona ho imparsiál, ne'ebé serve liuliu interese nasionál, no nunka interese individuál ho kargu nian, ho grupu nian. Justisa ida ne'ebé promove justisa sosiál. Ba membru governu sira, ha'u oferese rekomendasaun ne'ebé moris husi esperiénsia no responsabilidade ne'ebé ita partilla hamutuk. Katak dezenvolve polítika públika sira ne'ebé serví interese supremu nasaun nian. Moris di'ak no seguransa ita-nia povu nian. Tanba libertasaun nasionál sei iha de'it signifikadu tomak bainhira tinan 24 hafoin nia realizasaun, setór xave sira-nia dezenvolvimentu nian mak tenke funsionál, sustentável no soberanu. Nune'e, rekomenda sistema defeza ne'ebé promove integridade territoriál no koezaun nasionál, ho nune'e kapasidade autónoma rasik atu proteje ita-nia territóriu ba ita-nia povu. Rua, rekomenda sistema justisa ida ne'ebé independente no imparsiál, ne'ebé serve nasaun no la'ós grupu nia interese. Tolu, rekomenda ekonomia ida ne'ebé diversifikadu no sustentável, ne'ebé inklui ita-nia populasaun iha kadeia produsaun, distribuisaun no konsumu tomak, hodi nune'e progresivamente hamenus ita-nia dependénsia ba nasaun estranjeiru sira. Haat, Ei, avó sira, imi demais liu ona, eh? Haat, rekomenda sistema edukasaun ida ne'ebé hanorin ita-nia oan sira atu hatene hanoin no iha konsiénsia krítika. Forma sidadaun, la'ós de'it profisionais. Lima, rekomenda sistema kuidadu saúde ida ne'ebé funsiona ho kapasidade ezemplár ba kuidadu no liuliu prevensaun. Neen, rekomenda ba munisípiu, Ministériu Asuntu Veteranu no Libertasaun Nasionál, no ba Konsellu Veteranu, atu mantein entendimentu mútuu no permanente ho komandante rejionál sira, no estrutura FALINTIL nian, no konsulta konstante ho estrutura superiór luta nian, kona-ba asuntu rekoñesimentu no validasaun ba dokumentu sira. Só liuhusi diálogu kontínuu ida-ne'ebé, ida-ne'e, no proximidade ida-ne'e, maka ita sei harii solusaun sustentável ne'ebé bele evita dezentendimentu sira no promove justisa ba sira ne'ebé fó buat hotu ba Timor-Leste. Hitu, ikusliu, ha'u rekomenda jestaun kona-ba rekursu finanseiru Estadu nian ne'ebé orienta husi prinsípiu prudénsia no transparénsia. Tanba só nune'e de'it mak soberania ne'ebé ita manán ho raan sai soberania ida ne'ebé loroloron sente iha sidadaun timoroan ida-idak nia moris konkretu. Forsa Defeza de Timor-Leste mantein sira-nia kompromisu atu sai prontu, relevante, reziliente no respeitadu husi ita-nia populasaun. Ha'u apela ba militár no polísia sira atu serví ho dixiplina, integridade no lealdade ba valór no prinsípiu FALINTIL nian. No apela hanesan mós ba funsionáriu Estadu hotu-hotu atu halo hanesan. Internamente iha F-FDTL nia laran, tranzisaun jerasionál ne'ebé ohin loron ita selebra la'ós de'it simbóliku. Ida-ne'e iha ona obra ne'ebé la'o hela. Nu'udar parte ida husi implementasaun polítika reforma governu nian, asaun uniformizasaun ba funsaun komandu no lideransa F-FDTL nian ne'ebé hala'o ho kompromisu tomak husi komandu F-FDTL. Asaun ida-ne'e hala'o durante semana rua iha Metinaro, iha Sentru de Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, ho objetivu atu konsolida koñesimentu narrativa istóriku no estratéjiku luta ba libertasaun nasionál. Aprofunda dokumentasaun orientasaun estratéjika, konseitu defeza no seguransa, no dezenvolvimentu abilidade lideransa estratéjiku. Sesaun sira-ne'e lidera husi ita-nia komandante FALINTIL sira. Jenerál Taur Matan Ruak no Jenerál Lere Anan Timur, no mós ema sivíl sira ne'ebé iha ligasaun metin ho ita-nia Forsas Armadas. Objetivu maka atu fó formasaun ba komandante foun sira, maske iha tempu badak. Iha tempu tuirmai sei dezenvolve módulu foun. Inklui vizita ba fatin lulik sira ne'ebé sai nu'udar manta protesaun ba ita-nia gerrilleiru sira ba reflesaun no imersaun. Ba peregrinasaun loron 20 fulan Agostu ida-ne'e, ita inklui formandu husi kursu promosaun ba kapitaun, kursu promosaun ba ofisiál superiór, kursu Estadu Maiór Konjuntu no Integradu, nune'e mós kandidatus ba Akademia Militár Konjunta. Ha'u mós fó sai katak edisaun sira iha futuru atu husi asaun uniformizasaun ida-ne'e, ne'ebé destina ba sira ne'ebé kaer kargu komandu no xefia nian. Sei inklui vizita ba foho lulik no fatin istóriku sira iha territóriu nasionál tomak, hodi hasa'e konsiénsia entre líder no komandante sira iha futuru. Inisiativa ida ne'ebé bele habelar mós ba funsionáriu públiku sira, atu nune'e sira bele hetan konsiénsia kona-ba servisu, responsabilidade no profisionalizmu. Ikusliu, katak lakleur tan iha fatin sagradu ida-ne'e sira hotu ne'ebé uluk sai nu'udar retaguarda estratéjika no santuáriu de repouzu ba FALINTIL sira. Timor-Leste, ohin loron parte integrante husi komunidade rejionál no internasionál. CPLP, ASEAN, no envolvimentu ne'ebé buras ba ita-nia parseiru Indo-Pasífiku. Ne'e maka oportunidade ne'ebé permite ita servisu ho transparénsia no responsabilidade iha mundu nia oin, ne'ebé observa ita no koopera ho ita. Tanba ne'e, lideransa foun tenke iha komprensaun no domíniu ne'ebé di'ak kona-ba siénsia, teknolojia, no étika iha komunikasaun, no hatene integra valór Timor nian iha sira-nia governasaun. Señora no señór sira hotu, hein katak legadu ne'ebé ita husik hela maka nasaun ida ne'ebé nia jerasaun hatene sira-nia istória rasik, hodi iha espíritu no klamar atu garante ba nafatin soberania no independénsia Timor-Leste nian. Hein katak timoroan ida-idak ho sira-nia kbiit hatene rasik servisu saida de'it mak halo serve ba Timor-Leste. Hein katak rekonsiliasaun nasionál sai nafatin ita-nia dalan. Tanba ho maneira ida-ne'e, ida-ne'e de'it maka ita bele garante koezaun interna hodi alkansa objetivu estratéjiku ita-nia Estadu nian. Hodi kompleta, kumpre promesa kona-ba libertasaun ita-nia povu nian. Ba komandante sira, ho membru FALINTIL, ba ema sivíl, ba labarik, ba ferik-katuas, ba ema hotu ne'ebé mate iha Matebian. Ita-nia omenajen, ita-nia respeitu, no ita-nia gratidaun rohan-laek. Ha'u hakarak hato'o ha'u-nia agradesimentu kle'an ba entidade estranjeiru sira ne'ebé prezente iha ne'e, ba sira-nia partisipasaun iha eventu istóriku ida-ne'e. Peregrinasaun, ba serimónia kulturál, no fó sasin kona-ba sofrimentu ne'ebé esperiénsia iha fatin lulik ida-ne'e. Ha'u hato'o ha'u-nia gratidaun ida-ne'e ho sinseridade, hanesan ba apoiu ne'ebé nasaun no instituisaun barak fó iha dékada barak nia laran. Ba ita-nia povu, ita-nia luta ba libertasaun nasionál, no ba kauza timoroan nian. Apoiu ida-ne'e dala barak diskretu, maibé sempre markadu ho solidariedade. Halo parte mós iha istória ne'ebé ita selebra ohin loron. No Timor-Leste sei hanoin hikas ho gratidaun ne'ebé duradouru. Ikusliu, ha'u halo apelu solene ida ba líder komunitáriu sira no ba povu Timor-Leste tomak. Tau matan no prezerva ba natureza, flora no fauna ne'ebé iha tempu rezisténsia nian fó ai-han no hela fatin ba gerrilleiru FALINTIL sira hotu iha foho. Ai-laran no foho lulik sira ne'ebé ohin loron ita la'o liu. Ai-laran sira ne'ebé hanesan ne'ebé fó abrigu ba ita-nia luta. Tenke hahú agora hetan kuidadu no hafolin nu'udar patrimóniu moris no beleza naturál Timor-Leste nian. Legadu ida ne'ebé ita hatutan ba jerasaun sira iha futuru hanesan ita-nia gerrilleiru sira proteje ita-nia liberdade. Obrigadu barak ba ita-boot sira hotu nia atensaun.